مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وأمننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: وما يدريك لعله الساعة تكون قريبا. صدق الله العظيم. وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. ارمدان سبل الختم الرسل، مولای کل جسم غبار رہ کو بخشا، فرود وادی سینہ۔ نگاشت کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so faver, so ehsan azim lor nou bann ehle iman, ki li finn donn nou tawfik, ki nou finn reyni dan masjid, dan bargah Ilahi, pou akonplir salatul Jumma avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah. Kouma nou ti pe explike apropo bann sign de Yawmul Qiyamah, nou ti ariv kot hadis Jibril, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn personn finn aparet dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so darbar, e dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, akhbirni anil Islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan." Pli devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou ti explik sa. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "An talidal mar'u rabbataha," ki pou ariv enn moman kot bann madam pou donn nesans bann met. Vedir ki bann madam pou donn nesans bann zanfan, e sa bann zanfan la ki pou ena lotorite lor sa paran la, me paran pa pou ena lotorite lor sa bann zanfan la. Pli devan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou ti ariv dan soura Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, verse 18, tafsir Tuhur Mansour. Alor, Allama Jalaluddin As-Suyuti rahmatullah alayh, li pe explik bann sign de Yawmul Qiyamah, li finn mansionn enn hadis ki ena 72 sign de Yawmul Qiyamah. E parmi sa 72 la, nou pa pou dir tou, me bann kiksoz ki inportan ladan, inshallah, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou aprann e li donn nou tawfik pou met an pratik osi. Alor, Allama Jalaluddin As-Suyuti rahmatullah alayh, tafsir 18em ayat de soura Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn met enn hadis mubaraka, e dan sa hadis mubaraka la, ena 72 sign de Yawmul Qiyamah. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti vinn lor dunya, li gagn ilm depi Allah subhanahu wa ta'ala, ena ilm, ena ledikasion, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn partaz avek tou bann dimoun, avek tou bann sahaba. Me ena sertenn bann ledikasion kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn swazir sertenn bann sahaba, finn swazir sertenn bann sahaba e finn montre zot sa ilm la, sa ledikasion la. Par exanp, nou aprann sahaba Huzaifa ibn Yaman, rahmatullah alayh. Enn sahaba ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn explik li, finn montre li enn ledikasion ki lezot bann sahaba pa'nn finn gagne. Par exanp, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe explik apropo wazou, oubien ghusl, oubien kouma fer namaz, ladan pena distinksion, vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam bizin montre zot tou mem kiksoz. Me Huzaifa ibn Yaman, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn li enn tel kalite ledikasion, e Huzaifa ibn Yaman, ledikasion ki li gagne avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki li kapav fer diferans, eski sa personn la li enn ehle iman oubien sa personn la li enn munafik. Mem dan peryod Hazrat Umar Farouk radiyallahu ta'ala anhu, o moman ki Hazrat Umar Farouk radiyallahu ta'ala anhu ti khalifa, letan ti pe gagn enn mayet, sa mayet la, Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu ki ti bizin dirize, parski li, li khalifa. Me mem avan ki Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu fer sa namaz zanaza la, li ti pe get Uzaifa ibn Yaman so figir, se Uzaifa ibn Yaman ti pe signal li ki fer namaz zanaza la, li ti pe fer li, me si Uzaifa ibn Yaman ti pe dir li non, pa fer, sa personn la enn mounafik, li ti pe tourn so ledo, li ti pe ale, li dir fer enn lezot personn fer so namaz zanaza. Vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn explik li enn tel kalite, finn montre li enn tel kalite ledikasion ki boukou bann sahaba pa'nn finn gagn sa ilm la, sa ledikasion la. Alor, Allama Jalaluddin As-Suyuti rahmatullah alayhi, li ve dir premie ki lakonesans pou anleve. Lakonesans pou anleve, se bann sign de Yawmul Qiyama, e li pa pou lev toutswit, li pa pou lev sibitman, vedir azordi, mo konn enn tigit kiksoz, demin letan mo leve, mo pa konn nanye. Non, li pa pou lev koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki dousman, dousman, tigit, tigit, ki sa ilm, sa ledikasion la pou anleve par lamor bann oulama, par lamor bann alim din, par lamor bann dimoun ki ena lintelizans din al-Islam. E dir ilm pou anleve koumsa. Deziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki zot pou tann nouvel lamor sibitman. Vedir, aster la ou kapav finn koz avek enn personn, apre enn ti moman taler ou finn gagn enn telefonn ki sa personn la finn intiqal. E dir sa osi enn sign de Yawmul Qiyama. E dir trwaziem, ki pou apel ki amanat pou anleve. Amanat pou anleve vedir, par exanp, masjid ena bann kiksoz pou masjid, me si nou pran sa bann kiksoz la, nou al nou lakaz, li pa bon, parski sa amanat masjid, si ou'nn finn pran prete avek masjid, ou bizin retourn sa masjid. Par exanp, ena bann oulama karam dir, par exanp, mo enn sekreter oubien mo enn trezorie de enn Baytul Mal, sak mwa mo vers larzan pou sa sosiete la dan enn labank, vedir bankie konn mwa, vedir amizir sak mwa mo vers larzan, ariv lafin lane, sa bankie la, li donn kado, oubien li donn kasket, oubien li donn plim, oubien li donn ninport ki zafer li done, li donn enn diary. Me si mwa mo vini, mo pran sa bann kiksoz la, mo donn li mo zanfan, li haram parski amanat sa sosiete la sa. Ni ou gagn drwa pran li, ni ou gagn drwa donn kikenn, me ou bizin remet sa, sa sosiete la, sa Baytul Mal la. Mem zafer pou masjid, mem zafer li pou enn Baytul Mal, mem zafer li pou enn madrasa, vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir amanat pou anleve. Letan amanat pou anleve, pou ariv sitiasion jahiliyat, dallu wa adallu. Pou ariv sitiasion jahiliyat, vedir ena bann personn pou al demann bann jahil, bann personn ki pena lintelizans, bann masla, bi ghayri ilm, li pou al demann bann dimoun, bann masla kot sa bann personn la mem pena sa ledikasion la, e dir dallu wa adallu, li pou egare limem e li pou egar so kamarad osi ver semin de ihdina sirat al-mustaqim, fini kone sa bann kiksoz la, se Yawmul Qiyama, so bann sign. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki amanat pou anleve, e dir, pli devan dan sa hadis la, li dir ki bann madam pou abiy kouma bann misie, e bann misie pou abiy kouma bann madam. Sa osi enn sign parmi bann sign de Yawmul Qiyama. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki pou ariv enn moman, pou ariv enn moman kot enn misie, li pa pou ena lotorite dan so lakaz, vedir avek so bann zanfan, avek so bann madam, e sa fini kone enn sign de Yawmul Qiyama. nou pou koumans negliz nou din al-Islam. Nou pou koumans negliz din al-Islam, nou pa pou ena shawk, nou pa pou ena zawk, nou pa pou ena lanvi aprann din al-Islam. Fini kone sa bann kiksoz la, se sign de Yawmul Qiyamah. E Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kouma ariv sa bann sitiasion la, fini kone sa bann sign de Yawmul Qiyamah. Alor, dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan nou pe dir ki amanat pou anleve, me azordi, nou kapav pran enn kiksoz, nou pa mem kone si amanat sa, oubien pa amanat sa, nou pa konn sa kiksoz la, zis nou lev li, nou pran li, nou al nou lakaz. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li pe montre mousalman ki li finn anvway enn de bann sahaba pou al kolek larzan zakat. Letan sa bann sahaba la finn al kolek sa larzan zakat la, ena bann personn finn donn, an term zakat, finn donn bann zanimo, e anplis de sa, sa bann personn la finn donn sa dimoun la enn de zanimo. Letan zot finn vinn dan barga Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot finn koumans dir, "Sa pou mwa, sa pou li, sa pou mwa, sa pou li," zot koumans fer zot lapartaz. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O mo bann sahaba, mo finn anvway zot pou al kolek larzan zakat, me letan zot finn vini, zot pe dir, 'Sa pou mwa, sa pou li, sa pou li.'" Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be letan nou'nn al kolek sa larzan zakat la, ki sa bann dimoun la finn donn nou de trwa zanimo an kado." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ki to ti ale dan lintansion pou al ramas zakat, letan bann la finn donn twa, mem zot finn donn twa sa kado la, li pou amanat sa sosiete la, vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ramas tou. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ramas tou, li dir si koumsa mem, fode to'nn finn al devan so laport, to'nn al demann li larzan zakat pou li donn twa sa, me limem avek so prop lamour, avek so prop konsians, li pa'nn vini, li pa'nn finn donn twa sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir amanat bizin retourne. Tou bann sahaba finn pran sa bann zanimo la, finn met sa dan barga Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski enn amanat ki zot ti bizin retourne. Me azordi, inn ariv enn sitiasion, nou pa pe mem pran kont eski amanat sa, pa amanat sa. Eski letan nou ti explike semenn pase, letan ou pe fer ou frer mousalman salam, ena trwa responsabilite vizavi sa personn la. Vedir ou pe donn responsabilite, ou pe donn li garanti ki ou pe protez so loner, sa frer mousalman la, letan ou pe fer li salam. Deziem, pou so sekirite, e trwaziem, pou so dibien, ou pe fer li hifazat pou so dibien. Me azordi, inn ariv dan enn sitiasion kot sa bann sign de Yawmul Qiyamah la inn fini koumans paret, ki ni nou pe gagn traka amanat, ni nou pe gagn traka ki dibien pou enn dimoun, ni nou pe gagn traka so izzat, so loner. Me samem, letan Mousa alayhi salam ti zwenn Khizar alayhi salam, li pa ti dir, "O Khizar alayhi salam, mwa mo nabi, ki to bizin ekout mwa, mo anvi viv avek twa, vedir to bizin aksepte," non. Mousa alayhi salam dir, "O Khizar alayhi salam, ki mo'nn anvi viv avek twa, avek to permision pou aprann ledikasion ki to'nn finn gagne, mwa mo pa'nn finn gagne." Letan Khizar alayhi salam dir, "O Mousa alayhi salam, kouma mwa mo viv, to pa pou kapav viv." Mousa alayhi salam finn persiste. Li dir, "O Khizar alayhi salam, be mo anvi viv avek twa, mo pou kapav viv avek twa." Khizar alayhi salam dir li, "Oke, mo aksepte, me selman, tou kiksoz seki mo fer, to pa poz mwa kestion kifer mo finn fer sa." Parmi ladan, ti ariv dan enn landrwa, vedir Khizar alayhi salam e Mousa alayhi salam ti ariv dan enn landrwa Dan sa landrwa la, ni dimoun ti pe donn zot manze, ni dimoun ti pe donn zot bwar, ni dimoun ti pe donn zot enn plas pou reste. Me Khizr alayhis salam finn trouv enn baraz, finn pre pou tonbe. Khizr alayhis salam finn grenn sa baraz la, finn reranz sa baraz la bien. Mousa alayhis salam dir, "O Khizr alayhis salam, nou'nn vinn dan sa landrwa la, ni bann dimoun pe donn nou manze, ni bann dimoun pe donn nou bwar, ni bann dimoun pe donn nou enn ti plas pou reste, me to'nn finn trouv enn baraz inn verse pre pou tonbe. O Khizr alayhis salam, me to'nn finn kraz li, to'nn reranz li bien." Khizr alayhis salam dir, "O Mousa alayhis salam, ena amanat ki bann yatim, zot larzan, zot bann granparan finn antere anba sa baraz la. Si mo les sa baraz la tonbe, bann dimoun pou trouv sa larzan la, zot pou kokin li, zot pou ale." E dir sa bann yatim la, letan zot pou vinn gran, pou ena bann ishara, pou ena bann sign ki zot pou vinn pran zot larzan anba sa baraz la, pou sa ki mo'nn finn fer sa baraz la drwat. Ki wali, bann wali Allah, oubien bann nabi, pe montre nou fer hifazat loner nou frer mousalman, fer hifazat sekirite nou frer mousalman, e fer hifazat dibien nou frer mousalman, me azordi, sa sitiasion la finn sanze. Sitiasion la mem finn sanze dan enn tel fason, ni nou gagn nou prosin so izzat, so traka, so loner, so traka, ni nou gagn sekirite, so traka, ni nou gagn enn dimoun so lasante, so traka. Nou, nou problem pourvi nou, nou viv bien, kantmem nou kamarad pe pas par boukou difikilte, nou pa pran kont, nou sanfou avek sa, me selman Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, finn montre pou et enn bon mousalman, kouma ou bizin viv dapre Lislam. Pou et enn bon mizilman, enn bon mousalman, kouma ou bizin viv dan sa dunya la, e kouma ou bizin viv avek ou prosin, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn mousalman. Azordi, sitan nou pe fer bann kiksoz seki mal, sitan bann kiksoz ki nou pe fer seki Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn deteste, li dir amanat pou anleve, ni dimoun pou gagn traka amanat, ni dimoun pou gagn traka masjid, ni dimoun pou gagn traka din al-Islam. Pli devan, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki pou ariv enn lepok kot zina, adilter pou fer firer partou. Adilter pou fer firer partou. Me azordi, letan nou get sitiasion, mem kiksoz. Sa bann sign de Yawmul Qiyamah. Nou pa fer hifazat. Enn letid inn fer pandan enn an, pandan enn an, sa letid la pe dir nou ki pandan sa enn an la, ena 3255 tifi, seki ti vierz, finn perdi so virzinite avek zis finn al fer adilter avek bann lezot misie. Sa pandan enn an. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fini predir nou ki pou ariv enn bann lepok kot zina pou partou. Ninport kot ou pou ete, adilter li pou partou, me mousalman bizin konn fer so hifazat, mousalman bizin konn prezerv li, mousalman bizin konn prezerv li, e li konn prezerv so bann zanfan osi. Pli devan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi bann sign de Yawmul Qiyamah, pou ena bann vie ki li misie, ki li madam, pou tranpe dan zani, vedir pou tranpe dan zina. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mem sa personn la so seve pou blan, mem sa personn la so soursi pou blan, mem sa personn la so moustas pou blan, me selman li pou komet zina, li pou komet adilter, sa fini kone ki sa enn sign parmi bann sign de Yawmul Qiyamah. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki pou ariv enn lepok Pou ariv enn moman kot ou pou trouve ki ou pa pou ena soukoun dan masjid. Ou pa pou ena trankilite dan masjid. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki si ou anvi gagn trankilite, vinn dan Baytullah, vinn dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, vinn dan masjid, ou pou gagn trankilite. Me azordi, letan nou vinn dan masjid, pena trankilite. Fini kone sa enn sign parmi bann sign de Yawmul Qiyamah. Letan ou rant dan masjid, ou pou trouve ki dan masjid dimoun pena respe, pena adab, fini kone sa enn sign parmi bann sign de Yawmul Qiyamah. Mem ou rant dan masjid, mo poz enn kestion, si enn personn kibla isi, si enn personn vir dan sa direksion la, li fer swalat, eski so swalat pou konte? So swalat pa pou konte. Parski li pa'nn finn vir so figir direksion Kaaba Sharif. Be sa kibla la, li enn kiksoz sakre, li enn kiksoz moubarak pou mousalman. Me samem letan nou vinn dan masjid, fer nou lipie long, nou finn etal nou lipie long, direksion Kaaba Sharif, nou pena okenn adab ou ihtiram, mem dan masjid. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki fini kone ki sa bann kiksoz la, se bann sign parmi bann sign de Yawmul Qiyamah. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki mem dan masjid, pou ariv bann kiksoz grav, kot oumem ou pa pou panse ki dan masjid finn ariv sa bann kiksoz la. Eski dan moske, dan masjid finn ariv sa bann kiksoz grav la? Oumem ou pa pou imazine ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Me azordi, si ou dir enn dimoun, si ou dir enn dimoun ki dan masjid, mo'nn finn gagn enn bout ladrog, li pou dir ou manti. Dan masjid, kouma ou kapav gagn enn bout ladrog? Me pourtan, sa sitiasion la inn fini vini, ki bann dimoun pe vinn fer swalat dan masjid, me selman dan zot pos ena chit, letan zot pe fer swalat, sa pe tonbe, e letan zot pe ale, zot pa'nn finn trouve mem sa finn tonbe, zot finn les li dan masjid, zot finn ale, lezot dimoun ki pou ramase, pou dir, "Vwala, Imam Saheb, get ki mo'nn finn gagne dan masjid." Sa sitiasion la finn arive pou mousalman. E sa mem sitiasion kot mousalman ti bizin donn bann lezot kominote enn leson. Sa mem bann mousalman ti bizin respe dan enn kalite fason ki lezot bann dimoun, letan ti pou get sa bann dimoun la, ti pou dir, "Wi, sa enn vre mousalman ki li'nn swiv dapre Koran, li'nn finn swiv dapre Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Me azordi, sitiasion ki pe arive, sitiasion pe devire, pe ale mem. Sitiasion la pe devire, pe ale mem, pena okenn kontrol. Ni masjid ena kontrol, ni dan lakaz ena kontrol. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mem dan masjid, mem dan ou lakaz, si ou pena trankilite, fini kone ki bann kiksoz ki ou pe fer, ena enn kiksoz seki lous ladan. Mem dan masjid, si ou pa pe gagn trankilite, oubien dan ou lakaz mem, avek ou fami, ou pa pe gagn trankilite, fini kone enn kiksoz pe tourn mal, ki sa kiksoz la pa pe tourn bien. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa osi enn parmi bann sign de Yawmul Qiyamah. E Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn finn montre mousalman, li dir, "O mousalman, o ahle iman, mo'nn finn akord twa Koran al-Majid wal Furqan al-Hamid, mo'nn finn akord twa hadis moubaraka, finn gagn tou bann kiksoz ki mousalman gagn drwa, e nou'nn finn gagn tou bann kiksoz seki mousalman pa gagn drwa. Nou, li vinn dan nou aster pou swazire, si nou anvi al direksion dan Jannat, nou swiv sa semin de Ihdina Sirat al-Mustaqim, e si nou anvi al ver lanfer, ver dozak, vedir nou fer bann kiksoz seki pa bon, nou pou al dan sa direksion la." Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou tawfik e bann sign de Yawmul Qiyamah, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, ena enn gran oulama kiram, li dir pou ou sanz ou lavi, ou bizin zis 8 zour. Li dir pou ou sanz ou lavi, ou bizin 8 zour. Li dir premie zour, pran ziska gramatin pou vinn ziska tanto, tou bann kiksoz ki ou'nn fer, ou ekrir li dan enn papie. Ou ekrir tou bann kiksoz, ou'nn finn leve, ou'nn finn bwar dite, ou'nn finn manze, ou'nn finn al travay, ou'nn vini, ou'nn finn fer sa, ou'nn fer lot, ou ekrir li dan enn papie. Tou bann kiksoz seki bon, pandan lanwit, tou bann kiksoz seki bon ladan, ou met enn right. E tou bann kiksoz seki pa bon, ou met enn lakrwa. Tou kiksoz seki ou'nn finn fer pandan sa zourne la, ou ekrir tou ladan. E aswar pandan lanwit, tou bann kiksoz seki bon, seki dapre lobeisans Allah avek so Rasoul, ou met enn right, e tou bann kiksoz seki pa bon, ou met enn lakrwa. Sa oulama kiram la dir ki deziem zour, letan arive ou ena pou viv ou lavi, sa bann kiksoz seki ou'nn finn fer mal la, ou'nn met lakrwa la, ou pa fer li. Ou fer tou sa bann kiksoz seki ou'nn finn fer bien la. E dir dan trwaziem zour, deziem zour, so lanwit, ou reekrir, ou refer ou lalis. Koumsa mem, ou evit sa bann kiksoz seki ou'nn finn met lakrwa la. E dir 8 zour boukou, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer faver lor sa personn la. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn enn tel kalite tawfik pou sa personn la, ki li pou redres so lavi, li pou vinn dan sime de ihdina sirat al-mustaqim, li pou vinn enn kalite dimoun ki pa pou kapav detase avek din al-Islam, li pou vinn enn kalite dimoun ki pa pou kapav detase avek sime de ihdina sirat al-mustaqim, li pou vinn enn kalite dimoun ki pa pou kapav detase avek muhabbat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou fer amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.